आमी आतां देवाक आराधन करता. The Lord is going to deliver you today. आज देव तुमकां जेजू स्वामी तुमकां सुटका दिता. We are going to learn very, very important aspects of our lives today. आमच्या जिविताचे थोड्यो भोव गरज्यो संगती आमी आज समजतले. But before that, we need total deliverance for our body, mind, and soul. ताच्या पयलीं आमच्या कुडीक बोगडांक आत्म्याक संपूर्ण सुटका जाय. Don't worry about those who are standing next to you. कोण तुजे कुशीक रावल्यान त्या विशयान चिंती नाका. Don't worry about whether people who are watching you or not. ती म्हाका पळयतात गे पळयतात गे म्हूण चिंती नाका. If you feel like crying in front of Jesus, let them cry. तुका दुकां वाळता जेजू संगी तुका आज दुकां वाळयचें बघता जाल्यार रड दुकां गळय. Crying is not a bad thing. Even Jesus cried. दुकां गळोवचें कांय वायट संगत न्ही, जेजूय रडलो न्ही गे. The first pope wept bitterly. तो तो पाप मस्त रडलो. The first pope. पयलो पाप साहेब Who, मस्त who is रडलो. That first pope? San Pedro. Pedro, Peter. Saint Peter. Peter cried, wept bitterly. San Pedro बहुस रडलो. Praise the Lord. Praise the Lord. So we are going to shed tears and pray. Lift up your hands. The Lord is here right now. दुकां गळोवन मागया स्वामी आमचे भोंवतणी आसा सांगात आसा. The Lord is anointing everybody. स्वामी आमकां आज एनॉयंट करता पवित्र आत्म्यान भरता. You are surrendering your body, emotion, your whole soul, your whole aspect of your life. आमची कूड आमची बोगणां कुडीची सर संगती जिविता संगती स्वाम्याक आमी समर्पिता. The Lord is consoling you. स्वामी आमकां आतां बसयता. Tell Jesus, Jesus, I'm so sorry. जेजू म्हणया जेजू सॉरी. I'm a म्हाका sinner. बोगशी म्हाका बोगशी हांव पातकी म्हूण सांग. I'm not worthy to stand in your हांव presence. तुज्या मुखार रावोंक योग्य न्हय. Have mercy on me. म्हजेर काकूट कर. I need your power. तुजो स्पिरीत म्हाका जाय. I need more power and more love. तुजी मोर चड आनी चड सकत आनी जीव म्हाका जाय. I need your love. हांव भोग I करूंक need you जाय. More. हांव म्हाका चड आनी चड जाय. Every moment I need you. हर एका घडये तूं म्हाका जाय सोम्या. Every second I need you. हर एका सेकंडा तूं म्हाका जाय सोम्या. Without you, I cannot survive. तुजे विना हांव जियोंक साथ दिना. You are my Savior. जेजू तूं म्हजो सोडवंदार. I love you, Jesus. हांव तुजो मोग करता जेजू. I love you more than anyone. सगळ्या दिसा तुजो मोग करता I सोम्या. Love you more than everybody in this world. सगळ्या दिसा हांव तुजो मोग करता सोम्या. I love you, Jesus. हांव तुजो मोग करता I जेजू. Surrender my life unto you, Lord. म्हजी जिणी तुका समर्पिता जेजू. You are precious to me, Lord. तूं म्हाका मोलादीक सोम्या. I will never hurt you anymore. हांव कदीच तुका आनी दुखोवंक I सोम्या. Have crucified you through my sins. हांवें पातकावरी तुका कुर्सार मारलो सोम्या. You shed blood for me. तुवें म्हज्या खातीर रागात वारायली. You were crucified for me. तूं म्हज्या खातीर तुका कुर्सार मारलो सोम्या. My sins made you to be crucified. म्हज्या पातकावरी तुका कुर्सार मारलो सोम्या. Wash me clean in your precious blood, Lord. जेजू तुज्या पवित्र आमल रक्तान म्हाका आज I need you right now. तूं म्हाका जाय सोम्या. More than yesterday, कालचे दिसाड आज more म्हाका than any other day. जाय. खंयच्या दिसा I need you, Jesus. तूं म्हाका जाय जेजू. Open the heaven now. जेजू तुजें सर्ग उक्तें Send कर. your anointing upon these people today. उक्तें कर आज आम तुजें anointing आमकां I जाय. Need you, Jesus. जेजू तूं म्हाका जाय. I need you, Jesus. जेजू तूं म्हाका जाय. I need you more. जेजू तूं म्हाका जाय चड आनी चड. Let's all lift up your hands. सगळीं हात वयर उबारया. Do not be tired. आनी सगळीं उबारया. Even if it is painful for your shoulder, lift up your hands. सगळीं आमी जेजूक कितें आसा दुखी सोम्या समर्पण मागया. Everybody together. सगळीं सांगाताक उरया. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need Let's all sing together at the top of your voice. Every hour I need you. Abba, we You're need you. my one The The whole world needs you. My The whole Mangalore needs you. righteousness. All these people of God need you. How I need We need you, Lord. Let's sing together. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Look up towards heaven and cry out and say, Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Keep your hands on your heart. The Lord is consoling you right now. These are the moments of anointing. जेजू आतां बुजयते आसा, तुमकां एनॉयंट करते आसा. You continue speaking to Jesus. Open up your heart in front of Jesus. तुमचे काळीज उक्ते करून जेजू लागीं उलयते रावा. He knows your pain. तुजी दूख तो जाणा. He knows your sorrow. तुजी दूख तो जाणा. He knows your rejection. तुका कितें तिरस्कारपण आसा He तें तो knows जाणा. You are alone. तूं एक सुरपणान आसाय म्हणलें तो जाणा. He knows, He understands your loneliness. तुका तो समजता आनी तूं एक सुरपण तो समजता. He is coming to you right now. तूं आतां तुजे सरशी येते आसा. He is embracing you right now. तुका आतां पोटलून धरते आसा. He is washing you with His precious blood. ताच्या आमल रक्तान तुका आतां धुते Every आसा. Evil power is getting out of your body right now. सगळं वायट सत्य तुझ्या दारात Let's call out the name of Jesus. जेजूचें नाव आपया. Jesus, everybody. जेजू. Lord, I need you. जेजू. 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 Abba, I pray for all these people of God and deliver them now. Let all evil afflictions, all evil bondages be out of these people of God right now. Shabura Bahari Aradri, da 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 da, Shabala Bahuri Aradri, Yeshabando Holaba Shabura Bahari Aradri, da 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 Aradri, Ishyala la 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 Bahura Bando Horaba Shaburi Aradri. Everybody sing together. Lord, I need you. Oh, I need you. Thank you, Lord. We love you, Father. I need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. He's consoling you right now. He's wiping away the tears from your eyes. तुजी दुखां आतां पुसते आसा. I will never leave you orphaned, the Lord हांव तुका says. केदींच सांडचोना. You are precious to me. तूं म्हाका मोलादीक. I have written your names on my palm. तुजें नांव म्हज्या हातार हांवें बरयलां. Even your mother may forget you. तुजी आवय तुका विसरल्यार, Your father may forget you. तुज्या बापूय तुका विसरल्यार, But I will never forget you. हांव तुका केदींच विसरचो ना. The Lord is promising you right now. हांव आतां तुका बसावणी दिती आसा. Tell Jesus, Jesus, I need you. जेजूक सांग, जेजू तूं I म्हाका love जाय. you, Jesus. जेजू हांव तुजो मोग करता. Say loudly, I love you, मोठ्यान Jesus. सांग, जेजू हांव तुजो मोग I love करता. you, Jesus. हांव तुजो मोग करता जेजू. I belong to you, जेजू Jesus. हांव तुजो जावन आसा. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Jesus. Jesus, I need you. Oh, I need defense, my righteousness, oh God, how I need you. Jesus, I need you. Lord, I need you. Keep your hands in your heart and pray. Oh, I need हत्यार हात दोन मागा, काळजाचेर हात दोन मागा. The Lord is giving you the gift of tears with repentance now. जेजू तुका दुखाचे वरदान You feel like crying in front of Jesus. तुका गडाचेर बगल्यार रड. He is consoling you. जेजू तुका बुजयते He is आसा. embracing you right now. जेजू तुका आतां धैर्य दिता आसा. You are convicted of the sins of yours. तुजी सगळी पातकां तो बक्षयता. He is healing you. तूं तुका गुण करते आसा. Oh, I need you every hour. I need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Close your eyes, keep your hands in your heart. सगळे दोळे धांपा आनी तुमच्या अर्द्याचेर हात दवरात. Speak to Jesus, a personal conversation with Jesus, जेजू लागीं खासकी थरान मागा. intimacy with Jesus. लक्की खासकी इश्टावरी Love Him from your heart. तुज्या मोखाल जाता मोग वाडोवन दी. Tell Him, Jesus, I love you. जेजू हांव तुजो मोग करता म्हूण सांग. More than everyone in my life, I love you. सगळ्या निसर तुजो हांव मोग करता जेजू. You're precious to me. तूं म्हाका मोलादीक जेजू. Feel that Jesus is embracing you and you are embracing Him. जेजू तुका वेंगून धरता, पोटलून धरता म्हणल्यार अनुभव कर. The love of God is flowing into your body right now. देवाचो मोग तुजेर वाळती आसा. The love of God is flowing into your body right now. देवाचो मोग ते सगळ्या कुडींत वाळत आसा. He is strengthening you, consoling you right now. तो तुका बळवंत करता आनी तुका बुजयती आसा. The Lord is opening the ears of a person who is not able to hear. कोणाक आयकूंक जायनातल्या कोणाक ताका आतां आयक अशें करते आसा. The Lord is delivering you right now. ह्या घडये तुवें खाण उक्तें करते आसा, सुटका दिते आसा. The Lord is restoring your eyesight. जेजू तुजी दिश्ट पाटी दिते आसा. Somebody who is waiting for an operation for the knee replacement, but God is healing you and giving you a brand new knee. दोंपराचें नी रिप्लेसमेंट ऑपरेशन जावंक आसलें, आतां समी तुका आतां तुजे पांय गूण करता. The Lord is delivering so many of you, healing you right now. जेजू मस्त जाणां सभारांक आतां गूण करते आसा, सुटका दिते आसा. Our God is the living God. आमचो देव जीव आसचो देव. He is alive. तो जिवाळ आसा. He is in your midst. तो सदां जिवत आमचे मदें आसा. He is standing in front of you. आमचे मदगात म्हज्या मुखार उबें रावला. He is holding you right now. तूं आतां तुका तुका पळयत आसा, You तुका can धरती आसा. feel, you can feel him. तूं हें अनुभव करी सय. Don't worry about anybody. खंयचे विशयान चिंती नाका. He is consoling you. तो तुका बुजयती आसा. Just repeat the name of Jesus. जेजूचें नांव आपय. At least 3 or 4 or 5 people should be able to hear your voice. तुमी आतां जेजूचो ताळो आयकूंक शक्ती आसात 4-5 जाणां. He is coming to you right now. तो आतां तुजे सरशी येते आसा पळय. At least 10 people should be able to hear your voice. जेजूचो ताळो आतां 10 जाणांक कोणी खंडीत आयकता. Your body is surrendered to Jesus now. तुजी कूड सगळी जेजूक सरेंडर जाल्या, जेजू समर्पीत जाल्या. The Lord is taking control of your body now. जेजू तुज्या कुडीचेर आतां नियंत्रण घेते आसा. No one should keep quiet. कोणीय वगैरे म्हणूचो. Let every mouth be open now. सगळीं तोंडां उक्ती जावन दित. At least 20 people should be able to hear your voice. 20 जाणांक कोणी आतां जेजूचो ताळो आयकते आसा. The heaven is open now. सर्ग आतां उक्तो जाला. The Spirit of God is coming to you right now. देवाचो स्पिरीत आतां तुमचे देवते आसा. He is taking control of every cell of your body now. तुज्या जीव कुडीच्या हर एका The Lord is जीव कडेन recreating every cell of your body. तुज्या हर एका जीव कडेन सकत वाडयते आसा. At least 50 people should be able to hear your voice. Say loudly, जाणांक कोणी आतां जेजूचो ताळो आयकते आसा. Jesus, जेजू, the Lord is consoling you right now. जेजू तुका आतां बुजयते आसा. I need you right now. जेजू तुका आसा. I need you right now. Jesus, call out the name of Jesus. The heavens open now. All glory, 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 Father. Every hour Touch everybody right now. Release them. Release every child of God. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. I need you, Lord. जेजू तूं म्हाका जाय. Lord, I need you. Oh, I need you. म्हाका जाय. Every hour I need you. You're my one Lord, defense. Love you, Lord. Love you, Lord. My We thank you, Abba Father. We praise you, Abba Father. How I All glory, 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 Father. need you. We love you, Jesus. Lord, I need you. Oh, I need you. Abba, we love you. बापा, बाबा, हांव तुजो Abba, Father, we love you. बाबा, I हांव तुजो संगी, बापा, हांव तुजो मोग करता. need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Close your eyes and keep your hands in your heart and pray. दोळे धांपा आणि परत तुमच्या हृदयाचे The तुमच्या Lord is already delivering your body and emotion now. स्वामी तुमकां आतां सुटका दिता, तुमी भोगणांत तुमकां सुटका दिते आसा. You can feel that. तुवें तो अनुभव करते आसाय. You can feel that the deliverance in your body. तुजें ते तूं अनुभव करते आसाय. The Lord is healing someone who has got kidney related problem. The pain and everything is disappear right now. Kidney संबंद जाल्ले पिडेन तांव तुका आतां जेजू गुण करीत आसा. The Lord is strengthening you right now. जेजू तुका आतां बळ दिते आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Give a mighty hand to the Lord. ताळये पेटून स्तुती करया पोटल्यान. Praise the Lord. Praise the Lord. How many of you could shed tears and pray during this worship? Lift up your त्या hands. जाणांक दुखां आयलीं मागणें करतना हात वयर घाला. See, is a sign that your body got deliverance and you, it is released. So many of you, तुज्या majority कुडीक of सुटका you. मेळ्ळ्या म्हणल्यार गुर्तू तितल्या जाणांक. Praise the Lord. Praise the Lord. And the Lord has healed so many of you. इतल्या जाणांक देवान आज बरें केलें. Many people for having problem with the knees, the knee pain is completely disappeared. You can bend your knees, you can even try kneeling down. The Lord has healed you right now. कोणा दोंपरान दूख आशिल्लें तुवें आतां पळयत पांय तुवें बागवण पळयत हालोवन पळयत तुवें आतां गूण केला जमयान तुका सबार गूण केला. Those who are healed, lift up your hands. कोणाक ते गेल्या हात वयर घाला. Wave your hands, wave your hands right now. हात हालोवन म्हाका आपल्या Only those who are healed. कोणाक गूण जाला मात्र. Wave your hands. So many of you give a mighty hand to the Lord. मस्त जाणांनी. Praise the Praise Lord. The Lord. Many people were not able to sleep for a long time, but from these days, once you join this convention, now you are sleeping peacefully सबारांक न्हीद येनातली पोर आमचें कन्व्हेन्शन सुरू जालें चिंता बरी न्हीद पडटा. Without any medication. कांय वखद नासतना न्हीद पडटी आसा. All those who got this deliverance and healing, lift up your hands. कोणाक ही सुटका मेळ्ळी दायक हात वयर घाला. See, so many of you are waving the hands. Wave your hands. जायत्या जाणां. Praise the Lord. So many people were sleepless in Mangalore. Praise the Lord. Praise the Lord. Don't sleep during the session. Anyway, you got the gift of sleep. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. The Lord has healed you, many of you, during these last 2 days. And all those who were healed in these last 2 days, lift up your hands and wave your hands. ह्या Wave your दोन hands. दिसांत कितल्या जाणांक बरेपण जालां तुझ्या एका हात वयर घाला आनी हात घालून Wave your hands. You can see hundreds and hundreds of people lifting up their hands. Give a mighty, mighty hand to the Lord. सबार जाणां सबार जाणांक बरेपण जालां. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Some people are lump in the body. The lump has disappeared completely right now. कुडीर कितें गोळ गुळो आसले बरी आसुल्लो ते मास आयिल्ले ते नपयस जाला कोणा म्हणी आसा गे. Lump or growth in the body is disappear right तो now. आतां गुळो नपयस जाला. And all कुडीर check खंय your मास body. आयिल्लें. Those who are healed, lift up your hands and wave your hands. कोणाक बरेपण जालां हात हालोवन सांगा हात हालोवन सांगा. Wave your hands like this. Wave your hands. Praise the Lift up your Lord. hands. Praise Wave the your Lord. hands. पळया. हात हालोवन सांगा हात Wave हालोवन. your hands. Wave your हात hands. हालोवन. Let everybody see that. Give a सगळ्यांक mighty तुजो हात hand to the पळोवंदी, Lord. देवाची महिमा पळोवंदी. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. आर्गां जेजू. There are so many different varieties of sickness the Lord has already touched and healed. Please make sure that give your testimony of blessing and healing God has given you in front of others. सबार तरान ही तुमची गूण जाल्या, सबार तरान पिडा जेजून गूण केले आसात, तुमी हेरां मुखार तुमी साक्ष दिवंक जाय. Praise the Lord. Praise the Lord. Because every healing is not a private property, it is property of the church. हे कितें तुमकां बरेंपण जालां तें तुजें प्रायवेट खासगी संगत न्ही, हें पवित्र सभेचें एक दायज. The healing is for you, not for you to go and enjoy it, but it is for you to testify so that others may come to Jesus. तूं बरो जालें तुजें एकल्या खातीर न्हय, हेरां मुखार तुवें साक्ष दिवन हेरांनी जेजूक वळखोंक. So if you don't know where to testify, don't worry, send the testimony in email to Divine UK. We will announce it in the live streaming. तुमकां बरेंपण जाल्लें डिवायन युकेक तुमी तुजी टेस्टिमनी ईमेलार धाडयेत, तुमकां ते ईमेल नंबर मेळटले. Praise the Lord. Praise the Lord. Please be seated. बसया. Praise the Lord. Praise the Lord. So today, the third day of the retreat, आज तिसरो दीस आमचे रेतिरेचो. And only one more day. आनी एकच दीस उरलो. After that, you are escaped. You escape. ताचे उपरांत तुमी सुकून घेतात, आमी वता. Until then, you have to tolerate me. ते जवळ म्हणसर आमचे कडेन तुमी सोंसी जाय. Praise the Lord. Praise the Lord. How many of you have come for this today for the first time? आज कितली जाणां फर्स्ट टायम आयल्या आतां वयर घाला, पयले फावटी आयिल्ली आज? So many of you. सबार. Praise the Lord. Give a जायते mighty जाणां. Hand to the Lord. हात ताळये पेटून स्तुती करया. And tomorrow is the last day. फाल्यां आक्रेसो दीस. So you can also bring other people who could not come these days. Tomorrow, the Lord may bless you. कोणाक येवंक जावन येतलें तांकां फाल्यां आपोवन हाडा, फाल्यां प्रशेश बेसांव तुमकां मेळटलें. And tomorrow, in a special way, we will pray for the infilling of the Holy Spirit. फाल्यां पवित्र आत्म्याचे भरते खातीर आमी मागतले हांव. Praise the Lord. Praise the Lord. Some people think, the last day they can come and collect all the blessings just like the good thief. थोडी चिंतात ते कुर्स बरें सोरा बरें आखरेच्या दिसा येवन पुरा व्हरून येचें म्हणून. I remember one day one in a retreat, one day convention when I was in Tabor Retreat in Mumbai. Tabor Bombay थंयसर एका दिसाचें कन्वेन्शन आमी आसा केल्लें. One young man came एकलो तरणाटो आयलो. And he said, "Father, please pray for me." Father म्हजे पासत मागा. A lot of blocks in my life. मस्त ब्लॉक्स म्हणजे ते आसात आडखळ यात. And you pray so that I may get all a breakthrough in my life. तुमी म्हजे पासत म्हाका एक ब्रेक थ्रू जाय, म्हाका सुटका जाय जाय. Then I said, "You come for 3 days of retreat. ताका फादर 3 दीस रे तिणें घेयचें म्हणलें. You need to come out of some of your bad habits." कशें म्हणी तुज्या वायट संवय आतां तुका सुटका जाय. Then he said, "Father, father, this is the time for me to enjoy. आतां हांव तरणाटो, म्हाका आतां संतोश पाव एन्जॉय करूंक time. Young age God has given us to enjoy. हो युवक प्राय एन्जॉय करूंक संतोश पावोंक दिल्ली प्राय. So let me enjoy maximum. हांव जाता तितलें सर संतोश पावचें न्ही. When I become old, ते दाळ म्हातारो जाता, when I'm on my bed, त्या दाळ हांव मांद्रेर पडटा, I will come and join त्या दाळ हांव येता and change my life." त्या दाळ हांव म्हजी जिणी बदलायता. Praise the Lord. Praise the Lord. Then I told him, ते हांवें ताका सांगलें, "My dear son, if you don't change now, म्हज्या पुता आतां तूं बदला नाय जाल्यार you may not get a chance in the future to change." मुखार तुका आनी केदळाय तो टायम मेळचो ना. Then he said, "No, Father, ना father, there is a character in the Bible. पवित्र पुस्तकांत एकलो आसा. All throughout his life, he enjoyed. सगळी जिणी ताणें एन्जॉय केली. The last moment when he was being crucified, he happened to be next to Jesus. निमाणे कुर्सार उमकाळतना जेजूच्या उजव्याक तो आसलो. And he said, 'Jesus, remember me when you come in the kingdom.' आनी थंय ताणें मागलें तुज्या राजाक येतना म्हजोय उडास कर म्हणून. One sentence, he is in heaven. एका वाक्यान सर्गा पावलो. So I will do the same." हांव ही तशेंच करता पाद्र्यापा म्हणालो. Then I told him, त्या वेळार पाद्र्यापान सांगलें, "I don't blame you because you are ignorant about the word of God. तुका हांव दुरसाणा, तुका पवित्र पुस्तक उता सारकें गोत्तू ना. You are only focusing about that good thief. तुका त्या बऱ्या सोरा वयर मात्र मत केंद्रीकृत करनासाय. But this good thief, पूण तो बरो सोरा पळय, in fact, if you know the Bible properly, he was not really a thief. पळया पवित्र पुस्तक समा वाचल्यार तो न्हीज जावन तो चोरूच न्हय. Why? कित्याक? Because those days, even the Pharisees and Sadducees and the high priests, nobody knew who Jesus was. त्या वेळार फारीजेवां शास्त्रींक कोणायकी ह्या जागां बरें जेजू कोण म्हणून गोतू नातलें. They did not accept Jesus as the Son of God or the Messiah. तांणी जेजूक तांचो सोडवणदार म्हणून स्विकारत करूं ना. But this thief knew. पूण ह्या ह्या स्वराक गुत्त आसलें. He said, "You are the Messiah. तो म्हणालो, जेजू तूं सोडवणदार. You are the Savior. तूं सोडवणदार. You have come to establish the kingdom of God. तूं देवाचे राज आमच्या मदें आसा करूंक आयलाय. You will be resurrected. तूं जिवन जाताय. You are not a sinner. तूं पातकी न्हय. You are holy. तूं पवित्र. You will go to paradise. तूं सर्गा वेताय. So please remember me." म्हाजो उगडास कर. I feel he knew the whole theology ताका सगळे देवशास्त्र तो जाणा. more than all the other people, even who followed Jesus. This thief knew Jesus better. जेजूक पाटलाव गेल्ल्या सगळ्या चड ह्या स्वराक जेजू चड विचार जेजूक चड बऱ्या तरान तो जाणा. That means he's not seeing Jesus for the first time. तशें म्हळ्यार जेजू पयले पडी ताणें पळयल्लो न्हय. That means he was a follower of Jesus, watching, listening, जेजूचो पाटलाव जावन जेजूक आयकतालो जाय जाय. Not on YouTube, but face to face. युट्यूबार न्हय, अशें बसून पळोवन आयकतालो. Otherwise, in those days, it's not possible, right? Unless you go face to face. अशें मुखामुखी गेल्या शिवाय हें साध्य ना. He was a real follower of Jesus who really understood who Jesus is and all the preachings of Jesus. जेजूचो खरो पाटलावदार तो आनी जेजूची सगळी शिकवण तो आयकतालो आनी ताची तागे पाटलाव करून प्रयत्न करतालो. Maybe in his course of life, maybe by mistake, he must have committed some sin and he's caught and now he's being crucified. खंयगी केदळागी एक पटी ताणें केल्ल्या सुकीक ताका आतां कुर्सार मारता कोण ना. That means all throughout his life, he is connected to Jesus, but somewhere he lost the connection, or maybe somewhere he happened to make a mistake, and then he is being crucified. सगळ्या जिवितांत जेजूचो पाटलाव तो करतालो, खंयगी एकाळ खंयगी सुकलो आनी आतां कुर्सार मारला. That is why he got a last chance. देखून ताका एक निमाणें एक अवकाश मेळ्ळो. Because any tree, suppose a tree, suppose if the tree is leaning towards this side, जर तर एक रूख एका कुशीक मालवाला जाल्यार, all throughout its life, सगळी जिणी तसोच मालवण आसा जाल्यार, and now when it falls down, तो आतां पडटाना, it will not fall this way, it will only fall this way. तो अशें उलटा कुशी पडना. Am I तेच right? कुशी पडटा. Am I right? सारकें गे? The same way, all throughout your life, you are sinning, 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 committing sin and enjoying your life. And the last moment you think you will fall this way, it is impossible. देखून सगळ्या जिणी तूं पाता कर्न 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 अखेरी मरतना अशें पडटा जाय म्हण जाल्यार. For example, एक दाखल्याक, the another thief, आनी एकलो चोर, he never knew Jesus. ताका जेजूची वळखूच ना. He is not interested in knowing Jesus. जेजूक जाणा जावन ताका इंट्रस्ट ना. He is not even bothered to listen to the other thief. ताका आनी एका स्वराक आयकूंक तो तयार ना. He was a thief all throughout his life. तो सगळ्या जिवितांत तो चोर तो. But God gave him a chance, पूण देवान जाल्यारय ताका एक अवकाश दिलो. The last chance to repent. Last chance ताका एक दिलें ताका जिणी God परिवर्तन. Himself was physically present in front of him. देव तूं ताच्या मुखार असोच हजर आशिल्लो. One sentence was enough to change his life. एक वाक्य ताची जिणी परिवर्तन करूंक पुरो आशिल्लें. When the other thief said, त्या आनी "Remem- एका स्वरान सांगताना, "Remember me," म्हजो उगडास कर म्हणटाना, this man could have just said, "Remember me also." ताणें म्हजो उगडास कर म्हूण येते आशिल्लें. That was enough for him to be saved. ताका ताका सुटका मेळोवन तें पुरो आशिल्लें. Just one sentence, he will jump into heaven. त्या एकाच वाक्यान तो सारको उरता आशिल्लो. But he could not. पूण ताच्यान जावंक ना. Instead, he cursed Jesus. ताणें जेजूक सिराप घालो. It made me to think ताका कितें तशें जालें? He missed the salvation in the last moment. ताचें साल्वासांव निमाण्या घडये पर्यंत ताणें होगडायलें. Just two words enough. "Remember me also." That was enough for him to be saved. But he could not say that sentence. म्हजो उगडास कर म्हूण येतें ताणें तें बरें ताका म्हणूंक जावंक ना. Because all throughout his life, he enjoyed his life. कित्याक सगळी जिणी ताणें एन्जॉय इत्त गेलें. He disobeyed God. देवाक तो अविधेय जालो. He was addicted to drugs. तो न्हीद जावन ड्रग्सांक मादाक When after व्यसन जाल्लो. Smoking and drinking, तो आमाल पियेतालो आनी ते आमाल सवयेंत आसलो आनी स्मोकींग करतालो. He never obeyed his parents. आवय बापाय खाल जावना. He thought he can change later. ताणें चिंतलें, मागीर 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 हांव बदलातलो. This is what happened later. आनी अखेर जालें कितें पळयलें तुमी. Don't ever think that you can change later. मागीर जाता मागीर जाता आमची चिंती नाकात. There is no later. मागीर मागीर फाल्यां फाल्यां म्हणून ना. This is the time. हो वेळ, ही घडी. When Jesus is at hand, call out his name. हांगा जेजून सांगता आसतना ताचें नांव आपय. He is just passing by. तो येणे पाशार जाता ताका आपय. Call him now when he is available. तो हांगा आसतना ताका आपय. Later, even if he stand next to you, you will not see him. मागीर तुज्या कुशीन तो रावले तुका तो दिसचो ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Lift up your right hand and say, "Thank you, Jesus. उजो हात उबारून अर्गां जेजू म्हण. I need you, Jesus. जेजू तूं म्हाका जाय. I need you, Jesus. जेजू तूं म्हाका जाय. I thank you, Jesus. हांव तुका अर्गां दितां जेजू. Remember me, Jesus. जेजू म्हजो उडास कर. When you come in the kingdom," तुज्या राजाक येता आसतना. Praise the Lord. जेजू. Thank you, praise the Lord. Jesus. अर्गां जेजू. My dear brothers and sisters, change your life. Our God is real. Our God is alive. भाव भयणीनो आमची जिणी बदली आमचो जीव जिवाळ आसा जीव आसा. He cares for you. तो तुका ताका तुजो He हुस्को आसा. knows you. तुका आयकता. He is watching over you. तुका पळयता. I remember when I was studying my theology, हांव देवशा शिकतना I studied in Bangalore हांव बेंगलोर शिकल्लो 4 years. 4 वर्सां. Some of my classmates are here. थोडीं ताजी क्लासमेट हांगा आसात खंय. So, and when we studied there, थंय शिकतना I became a deacon, तो दियाकोण जालो. And the last one year is a diaconate. निमाण्या वर्सा ताका दियाकोण म्हणजे वर्द मेळ्ळी. As soon as I became a deacon, दियाकोण जाल्ले कुडले a lump appeared in my this side. ताच्या कुडींत एक कितें एक गुळो उदेलो एक मांस उदेलें. And then I went to St. Philomena's Hospital, Bangalore. Saint Philomena आस्पत बेंगलोर थंय तो गेलो. They tested and they said it may be hernia or something. We need to do some examination. And then they did. ताचेर पुरा टेस्ट केलें तपासण केलें. And then an immediate operation was required. कुडले ऑपरेशन गरज आसली. They thought it's a simple operation, but they did a big op. They had to आणि do a साधे big operation, almost this length. They cut open my stomach. सादें ऑपरेशन म्हण केलें ज्ञाना तितलें तांणी तें उक्तें केलें. There was pus formation, abscess, the whole inside area. भितर पू भरिल्लो. And then, since the pus was still coming out, they did not stitch it back. थंय आणखी पू भायर येतालो जाल्यार ताका तांणी कटी घालें ना शिवलें ना. After the operation is supposed to be just for one, maybe, they said maybe 45 minutes to one hour initially when they said, but it went on for 4 hours. Operation 3-4 वरां जालें. In between, I opened my eyes because initial anesthesia was given only for one hour. So after that, I got up and checked whether they finished or not. And then they said no, and they gave something, and then again a back to the bed. मदें ताणें दोळे उक्ते करून पळयलें एनेस्थेटी पावर गेल्लो परतून ऑपरेशन ताका एनेस्थेटी दिवन मागीर परतून थंय ऑपरेशन मुंदारशिलें. And after the operation, when I was taken to the bed, to the room, operation जालें उपरांत रुमाक फाटीं व्हेलें. Doctor came to me. दी डाक्टर I आयलो. Was half conscious. हांव ते दळा अर्दी मोत आयल्या मात. The first thing I asked, "Doctor, was the operation successful?" डाक्टराला विचारलें म्हजें ऑपरेशन सक्सेसफूल गी? Then doctor said, "It is successful, but we did not stitch it back." आमी सक्सेसफूल वय पूण तुका कट आमी घालूं ना शिवण ना फाटीं. I only had half conscience, that also lost. आतां अर्दी मोत आयली तीय गेली. So just imagine they operated and they forgot to stitch it back. It's not forgot. तांकां उडास गेला आसतलो म्हाका शिवोंक कालें करतात गे. They said the pus is still coming out, तांणी the सांगलें. Cells are dying inside. पू भायर येते आसा भितर तुजी जीवकणां मोरते आसात. Therefore, we cannot stitch it back. आनी परतून आमी शिवोंक जावना. It has to completely drain. संपली संपूर्ण तरान ते खाली जाय जाय भितरली नंजी. And then there was a long period of sufferings, ताचे उपरांत लांब अवदेक म्हाका कश्ट कश्ट. Uncertainties after uncertainties, कितें निघंट खंयचेय ना. Test after test, कश्टां वयर कश्ट. CT scan, MRI scan, all the scans. CT scan MRI scan आनी कहली स्कॅनां पुरा. And I was going through, and in between cleaning, morning, afternoon, evening. सकाळीं दनपारां सांजेर पुरा क्लिनींग येत. And no anesthesia for cleaning. आनी अनस्थेटीक ना क्लीन करतना. I remember doctor used to put the saline water inside in the bottle and then put hands inside the stomach and clean it. आनी डाक्टर तेजो मिठा उदक भितर वचून हात भितर घालून नितळ करतालो. Now I am smiling and saying all these things, but first days, first years, I used to cry when I say this. आतां हांव सांगतना आसता सुरवेल्या वर्सांनी हांव सांगतना रडटालो. And afterwards, doctor said, "You can clean by yourself at home." डाक्टर मागीर म्हणालो तुवें तुवेंच घरा वचून क्लीन करचें बरें. I always used to cover this area with some bandage and other things, the cotton, a big bundle of cotton and cover, tied. हांवें थंयसर व्हडलो कापसाचो मुदो करून थंय घट्ट दवरचो आसलो. And in evenings or mornings and evenings, when I clean, I could even see my intestine. हांवें नितळ करतना म्हजी आणखी म्हाका दिसताली. And it went on for months. आनी सोबार म्हयन्यांक अशें जालें. When I was going through this crisis, I thought I'm going to die. ह्या कश्टान पाशार जाता आसतना हांव मरता म्हणून म्हाका भोगलें. I had a strong desire to become a priest. म्हाका ह्या जागजाचेर बरी आशा आसली. My only intention in front of God, God, give me at least, make me at least one day priest, and then you take me. देवा म्हाका एका दिसाक पूण ह्या जाग कर मागीर जाल्यार आपोवन व्हर म्हूण मागलें. But no answers. देवान जाप दिवना. And there are a lot of stories behind it. There are a lot of stories when along with this. ताच्या संगीत सांगाता मस्त काणयो आसात. There was a lot of uncertainty about my future. My parents were preparing for my ordination. They didn't know the seriousness because I was in Bangalore, they are in Kerala. म्हजी आवय बापूय केरळांत आहात वर्दी तयार करचे पूण पुरा खंयचीय स्पश्ट ना. I didn't disclose anything to them. हांवें ताका खंयचीय सांगू ना. And when I was going through this, I remember most of the time I was crying. I was trying to pray. I used to take the rosary and start the rosary, but I could not even complete one mystery, one decade. हांव त्या वेळार कश्टांत आसतना रडटालो रडटालो तेच करून प्रयत्न करतालो एक कण म्हणी म्हाका कंप्लीट करूंक जावना. When I tried to sleep, it gets up. न्हिदतना Because no sleep. जाग जाता न्हीद Because, ना. because seeing death in front of me. हांव म्हज्या मुखार म्हज्यांत मरण पळयती आसा. And I was just 25 years old then. हांव त्या वेळार खाली 25 वर्सां. And then I was thinking, because there is no one to share because I could not call my parents and tell them what I was going through. Though I was really missing them. कोणा कडेन हांवें सांगचें आवय बापूय केरळांत आहात मुखार सांगूंक कोणी ना. And I was asking God, God, what is your plan? देवा कडेन विचारलें देवा तुजें येवजण कितें? I joined the seminary in all these 12, 11 years of my formation. Do you think it's I'm wasting it? It's all wasted? 11 वर्सां सेमिनरीन तरबेती घेतिल्ली आतां सगळें वेस्ट जालें न्ही. And one day I happened to sleep for 15 minutes एक दिसा कशेंय 15 मिनटां म्हाका न्हीद पडली. because I was so tired. हांव मस्त ओळ उरलें म्हाका. Then I saw a dream. आनी त्या दाळ म्हाका सोपान पडलें. And in that dream, I saw this. त्या स्वप्नांत हांवें पळयलें. There was a huge convention and huge crowd. व्हडलें कन्वेन्शन व्हडली रेती जाताली व्हडलो पंगड आसलो. And Father Matthew Naikembarambil, you may know Father Matthew Naikembarambil, the pioneer of the Divine Potter ministry, he was leading this convention. Divine आराम केलो तो फादर नायको पारांबील तो ते थंयसर चलयतालो तें convention. And I was standing on the altar, on the stage, हांव आल्तारी कुशीन उबें रावन on the आसलो. Corner with white shirt, as a seminarian, altar boy. एक धवें शर्ट घालून थंय आलता भुरग्या बरी उबें रावल्लो. Long white shirt. And then I was standing there in the corner. लांब हातांचें शर्ट धवें शर्ट घालून थंय उबें रावल्लो मुल्यांत. And the altar, there was altar and Father Matthew was standing here and preaching. आल्तारीच्या मुखार मात्र नायको पारांबील उबें रावन रेती दितालो. After preach, I could see the whole crowd, so many thousands of people. म्हाका हजारां लोक दिसतालो मुखार. And then after some time, Father turned to me, आनी इल्लो वेळ जाल्या उपरांत पाद्र्यापान गुवण म्हाका पळयलें. said, "Come here." ताणें आपयलें ताका. And I came running. हांव धांवून आयलो. So before that, I was preparing the altar. As an altar boy, I was preparing the altar, lighting the candle, putting the flower vase and then monstrance and everything and preparing the altar हांव आल्तारी पुरा तयार करून दवरता आसलो मुखल्या मागण्या खातीर. For the adoration. एडोरेशना खातीर तयार करतालो. And then Father called me त्या झाडा पाद्र्यापान म्हाका आपयलें. And then said, "Come here." हांगा ये. I came running. हांव धांवून आयलो. Then Father gave me his mic. पाद्र्यापान He gave me ताचें मायक म्हाका his दिलें. Mic, his mic आनी म्हाका दिलें and said, आनी सांगलें, "You continue the adoration. I have to go somewhere else." And then he handed over the mic to me and he just left the stage. हे एडोरेशन तुवें आतां मुंदासी जे म्हाका खंय वचोंक आसा ते एडोरेशन मुंदासी म्हणा लागलो आनी सिदा गेलो. And I got the mic and I was so shocked to see all this crowd and I was stunned and opened my eyes, dream over. म्हज्या हातांत हांवें मायक धरून सगळ्यां पळयतना हांव घुसपडलो आनी म्हाका नर्वस जालें दोळे उक्ते करतना. I was wondering, after this, I got up and I told my friends who were with me this dream. दोळे उक्ते करता जाग जाल्ली आनी म्हज्या इश्टांक हांवें म्हजें हें सोपान सांगलें. And they, we all, we had a fun and they made fun of me and we, so there was some joke. तांणी म्हजे बरें तामासो केलो, नकलां केली. But it remained in my mind. पूण तें म्हज्या मतींत उरलें. What does it mean? कळलो ताचो अर्थ कितें? What is what God wants to tell me? देवाक म्हाका कितें संदेश दिवंक आशा आसा? Anyway, my medication started and it stopped just before the previous day of my ordination. All my medication finished, completed. आनी म्हजें तें वर्दीच्या पयल्या दिसा म्हणसरी म्हजें हें मुंदसुंत ध्यान गेलें. And this open wound slowly, slowly joined and completely healed in the course of 5 to 6 months. सो स म्हयन्यांनी म्हजो गाय संपूर्ण गूण जालो. And then next day, ordination. आनी दुसऱ्या दिसा म्हजी वर्द. After ordination, I was sent to Tabor Ashram, Mumbai. वर्द जाल्लें तर बंबयच्या ताबोर आश्रमा म्हाका धाडलें. And when I was there, हांव थंय आसतना I was taking care, I was not good in English. म्हजें इंग्लीश बरें नातिल्लें. I studied only Malayalam medium. हांव मलयाळम मिडियम मात शिकिल्लो. First Kannada medium here, then Malayalam medium there. पयलें कन्नडा मिडियम बेळतागणींत And ताचे उपरांत they, I'm not, so I was not so good in English. English समाय येनातलें. So when I was in Tabor, the priests who were in charge, they said, "You take care of the children's retreat." आनी थंयसर टाबोरान म्हाका भुरग्यांचे रेतीर पळोवंक सांगलें. Adults will attend the retreat main hall and children are in small hall and their children's retreat. I was leading the children's retreat as the new priest. व्हडां व्हडल्या हॉलांत आसतालीं भुरग्यांक, हांव थंय धाकट्या हॉलांत तांकां तांकां रेतीर मुंदर शितालो. From them I learned English. थंय म्हाका इंग्लीश शिकलो हांव. So, and then those days, one day there was a big convention led by Father Matthew Naicamrambal. थंय परतून फादर नायक म्हजें व्हडलें कन्वेन्शन आशिल्लें. In Tabor Ashram, there are a lot of different language retreats. Tabor आश्रमांत विंगड विंगड भासांच्यो रेतीर आसात. The main session was English. व्हडलें मेन सेशन मुख्य सेशन इंग्लिशांत आशिल्लें. So the director of the retreat center told me, "Anyway, you are not preaching, so do one thing, you take care of the stage, stage management." तूं कशें प्रीच करना न्ही म्हणून पाद्र्यापा सांगलें, पाद्र्यापा स्टेज मॅनेजमेंट करूंक सांगलें. So you stand there on the main stage, English stage, and take care of all those who come and go and support the priests who are leading the service. स्टेजीर मुल्यांत राव आनी कितें बरें स्टेजी गरज आसा थंय खूब करते राव म्हूण सांगलें ताका. Then I was sitting there on the stage, in the corner of the stage, तशें तेका मुल्यांत हांव स्टेजीर बसून आशिल्लो. And Father Matthew was leading the preaching. Father Naik Parambil थंय रेतीर दितालो. And there were so many people, हजारों लोक. Around eight, 5 to 8,000 people. सदान 8,000 लोक आशिल्लो. And then after preaching, it was time for adoration. आनी ताच्या उपरांत थंयसर एडोरेशनाक आराधना वेळ I जालो. Looked around for the sacristan. हांवें साक्रिस्टनाक पळयलें. He was busy in another stage. मिरण्या माणेका स्टेजीर. Then I myself came and prepared the altar. देखून हांवें ती धांवून येवन ही स्टेज पर रेडी केली. Put the flowers and the candles and then kept monstrance, everything kept ready. वाजां दवरलीं आनी वाती दवरल्यो आनी मॉन्स्ट्रेशन दवरलें, परत रेडी केलें. And I was standing in the corner again. आनी परतून हांव मुल्यांत वचून उबें रावलो. Then Father Matthew, he looked at me and said, "Come here." Father Matthew Naik आतां मायक धरून घुंवलो And आनी आपय then लागलो. He gave me his mic. ताचें मायक म्हज्या हातान दिलें. And he said, "You continue, I have to go to the another stage." आतां हें मायक तूं धर आनी मुंदारशी म्हाका दुसरे कडेन वचोंक आसा. And he gave me the mic and he just disappeared. म्हाका मायक दिलें आनी तो नपयस जालो. I was holding the mic and was looking at this crowd. हांव मायक हातान धरून जम्याक पळोवन आशिल्लो. Suddenly I noticed I have seen these somewhere. त्या वेळार म्हाका कळ्ळें खंय की हो जमो हांवें The पळयला. Whole situation, like deja vu. Have you heard about deja vu? So that's almost the same kid. I have seen these somewhere. खंय की हांकां हांवें पळयला म्हूण म्हाका भोगलें. These pillars, these people, this situation, Father escaping and mic is in my hand. All these things I have seen somewhere. ही सुवात हे कुंदे हर एक मायक हर एक हांवें पळयलां. Then I remembered it was the dream which I saw when I was in extreme pain. त्या वेळार म्हाका उडास आयलो त्या वेळार आस्पत्रेन बेड्डार आसतना थंयसर म्हाका पडलें तें सोपान. Then I understood त्या my म्हाका समजलें. Lord, my Lord is so faithful. म्हजो देव विश्वासी. He never forgets me. तो म्हाका केदीच विसरना. Even I went through the sufferings, He had a plan for me for my future. इतल्या कश्टांनी हांव गेलो गी देवान म्हाका ताचे योजन मुंदा सुंत गेलो. He was preparing me for something. त्या योजनाक म्हाका ताणें तयार केल्लें. I could not control myself. I cried in front of everyone. हांवें म्हाकाच कंट्रोल करूंक साध्य जावना. Because म्हाका दुकां our आयलीं. God is faithful, my dear brothers and sisters. देव विश्वासी आसलो. He cares for even for you. तो तुमकांय आज तुमचेर ताका हुस्को Out आसा. of these billions of people around you, around you, सबार मिलयां लोकां भितर तुमकां आज He तुमचो हुस्को has, ताका आसा. he has time for you. तूं तुमकां आज मोग करता. He has time for you. तुमचो आज तुमचे दया He दाखयता. Remembers you. तुमकां योजना आसा तुमचे He has plans for you. तुमचे तुमचे थंय योजना आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Everybody lift up your hands and say, "Thank you, Father." सगळे हात उबारून अर्गां जेजू. Thank you, Jesus. बापा अर्गां जेजू. Thank you, Lord. अर्गां बापा. We love you, Lord. आमी तुजो अर्गां We जेजू. Believe you are alive. जेजू अर्गां जेजू. We see you here right now. जेजू तुका आमी हांगा पळयते आसा. We thank you, Father. अर्गां बापा. All glory to you, Father. Sir महिमा तुका बापा. All praises to you, Father. स्तुती तुका बापा. Abba, Father, we love you. आबा बापा आमी तुजो मोग Abba, करता. Father, we praise you. आबा बापा आमी तुजी स्तुती करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Mighty brothers and sisters, never leave the Lord. सोम्याक सांडी नाकात. Never commit sin against Him. सोम्याचे विरोध पाता केदींच आदारी नाकात. Never hurt Him. केदींच ताका दुखय नाकात. Be faithful to Him. ताका विश्वासी रावा. He wants your holiness. तुजी पवित्रपण ताका जाय. He doesn't want your donations. तुजें डोनेशन ताका नाका. He doesn't even want your prayers. तुजी मागणी ताका नाकात. If you pray, it is good, only good for you. That it doesn't contribute anything to Him. तो तूं तुका बरें करीत आसा ताका तुवें बरें करचें. But He wants one thing: ताका एक संगत मात जाय. your holiness. तुजें पवित्रपण. Your holiness is your greatest reward that you can give to God. तुजें भाग्यपण ताका तुवें दिवेस जालें एक वर्तें एक दान. Praise the Lord. Praise the Lord. One day, one husband and wife came. एक दीस एक घोव बायलां म्हजे थंय आयलीं. Wife said, "Father, please pray for us. We are at the verge of divorce." Father आमी आतां ते डायवोर्स पावला. I spoke to the husband. घोवा कडेन उलयलो. Husband said, "Father, घोव म्हणालो, I don't understand why she behaves like this." तें अशें कित्याक करता म्हाकाच कळना पाद्र्याबा. I said, "What happened?" कितें जालें? He said, "Father, father, I love her. हांव तसो मोग I करता. Take care of her. हांव ताजो हुस्को ताचो आसा. Every month I give a good amount of money in her account. हर एका म्हयन्या ताच्या अकावंटाक मस्त पयशे घालता. I never shouted at her. हांव केदींच ताचेर बोबाटिना. I never abused her. हांव ताका केदींच I ताका कश्टिना. Always respected her. हांव केदळाय ताका मर्याद दिता. I used to take her for sometimes for the supper out, sometimes for dinner out, sometimes for movie out. ताका हांव भायर जेवणाक रातच्या जेवणाक आनी फिल्म पळोवंक पुरो आपोवन व्हरता. Whenever she wants to go home, I allow her. ताका कुळारा वचो मन आसता आनी ताका सोडता. And now I don't understand why she behaves like this." ते आतां कितें अशें करता म्हूण म्हाकाच कळना. Then I felt, oh, he's such a good, holy man, and this lady may be problematic lady. I asked her, "What happened to you?" हांवें चिंतलें इतलो भाग्यवंत मनीस आसा तूं कळ्ळें प्रॉब्लेम मनीस तूं कितें जालें तुका म्हण तिचे लागीं विचारलें. Is he right? तो ताणें सांगलें सारकें गी बाये म्हूण विचारलें. Then she said, "Yes, Father, whatever he said, that is true." ती म्हणाली ताणें सांगिल्लें पुरा समा. Then I asked her, "Then what is your problem?" देन तुजें समजतो कितें? She said, "Father, ती म्हणाली, he is having a wrong relationship. ताका आनी एक संबंद आसा. He has got another woman whom he visits every day." आनी एक ताका स्त्री आसा हर एका दिसा ती भेट तो करता. I asked him, "Is it true?" वय गी म्हूण विचारलें. He said, "Yes, Father, but I never regret, I mean, rejected any of her desire. वय पाद्र्यापा पूण ह्या म्हज्या बायलेक तिचें कितें जाय जाल्यार हांवें दिलां कांय I, तिरस्कार करूं ना. I take care of my wife very well, children very well. तिका म्हज्या बायले बरी संपूर्ण तरान हांव ट्रीट करता. But this relationship, I agreed, I have accepted in front of her. That is my private life. हांवें तिका सांगलां हें म्हजें प्रायवेट ह्या स्त्रिये कडेन तिका हांवें सांगलां तें. I'm not denying anything for her. हांव ना म्हणना न्ही ती काय काय ना म्हणना न्ही. Just leave me with my private life." म्हजी ही खासगी जिणी ती म्हाका सोड म्हळां. Then I told him, "If you wanted private life, you should not have married." ती ताका हांवें सांगलें तुका हें प्रायवेट लायफ तुजी खासगी विंगड जिणी जायचें जाल्यार तुवें काजारांत जावन वचो आसलें. Once you are married, you have no privacy without your husband or wife because you are no more two but one. तुमी केदळा काजार जाल्या उपरांत तुमी घोव आनी बायल ताचे तुमी दोगांय एक तिसरें ना. Then this woman, this wife said, "Father, even if he doesn't give me any money, even if he doesn't, if, even if he doesn't take me anywhere, if he, if he, even if he doesn't care for us, but if he is faithful to me, that is enough for me. ती म्हणाली म्हाका ताचे पयशे नाका, म्हाका व्हरचे नाका, म्हाका खावंक दिवचें नाका, फकत तो म्हाका विश्वासी रावल्यार पुरो, तितलेंच पुरो. If he loves me unconditionally, with an undivided heart, that is enough for me. कितें शर्त नासतना म्हजो तो एका काळजान मोग करता जाल्यार तेंच म्हाका पुरो. Then I understood, त्या दळा म्हाका कळ्ळें, maybe this is exactly what the Lord is also wants from us. आमकांय तेंच भोवश्या देव आज आशेता. God doesn't need anything from us. आमचे तावन देव कितेंच आशेना. Our donations, आमचे our donation, prayers, आमची मागणी, our आमचे sacrifices. Sacrifice. He wants your holiness, ताका जाय तुजें पवित्रपण, your faithfulness. तुजो विश्वासीपण. Your faithfulness, your holiness is your greatest response to the love of God. तुजें विश्वासपण, तुजें भाग्यवानपण देवाक व्हड प्रतिक्रिया तुवें दिली जाली ताच्या मोगाक. Praise the Lord. Praise the Lord. If you cannot give that, तुका तें दिवंक जायना but you are जाल्यार, giving lot of donations, कितलें डोनेशन दिल्यार, you are doing lot of sacrifices, कितलो साक्रिफायस केल्यार, you are going to church every day, सद्दां इगर्जे गेल्यार, you are kneeling down and rolling around in front of the church. कितलें थंय दिंबी मारून रोल करून रोल आसल्यार, These are all waste. हें सगळें waste. It will not contribute anything to your spiritual life हें सगळें व्यर्थ, तुज्या आत्मी जिणे कितेंच तें दिना. Unless you are holy. तुमी भाग्योन जाल्या शिवाय. Your holiness is the response to God's love. तुजी पवित्रपण देवाच्या मोगात तुवें दिवची फाटी Lift up जापा. your right hand and say, "Thank you, Jesus. उजवात उबारून अर्गां जेजू म्हण. Purify me, Lord. म्हाका नितळ कर जेजू. Help me to be holy. म्हाका पवित्र जावंक कृपा दी Help जेजू. Me to be holy and faithful to you. म्हाका भाग्यवान जावंक, म्हाका विश्वासी रावंक कृपा दी जेजू. Help me to come out of all the addictions, सगळ्या म्हज्या सवयांत म्हाका भायर येवंक कृपा दी सोम्या. All the wrong relationships, म्हज्या वायट संबंधान म्हाका भायर येवंक कृपा all the. The evil tendencies. म्हज्या सर वायट वटण्यात म्हाका सुटका दी. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Praise you, Jesus. सगळा जेजू. Praise the Lord. Praise the Lord. Is that clear to you? So, this is all, only this is what God wants from you. देवा देव तुमच्या यंत्र अपेक्षित स्पष्ट जालें न्ही? Nothing else. दुसरें कांय नाका. He wants to be united to you and me. देव तुमचे ते आज एक कोटोंक आसता. You know, the Bible, in fact, the Bible is a love story, and Eucharist and the salvation is the marriage between God and human beings. Bible पवित्र पुस्तक ताची एक मोगाची कथा आनी आमचें कितें आसा पळय लव स्टोरी ती आसा आमचें उरलें मीस साक्रिफीस पुरा आमी ताचें तें एकवटोंक. Some time back before COVID, आदले पयलें कोवीड आयिल्लो न्ही, I had my own dreams. म्हाका त्या वेळार म्हजीं तीं सपनां आलीं. All my batchmates, they all went for higher studies. सगळे म्हणजे क्लासमेट हायर स्टडीसाक गेल्ले उसले शिकोंक. Almost all of them have taken doctorates. सगळे ते पीएचडी केल्ले तांणी. And I was just basic priestly studies. हांव मात काल हांगा म्हणजे ह्या सारकी काम करतालो. And then, whenever we go for outreaches, different countries, sometimes people, especially when you go to European countries for preaching, they ask for your qualification. युरोपाक गेल्ल्या वेळार तांणी विचारचें तूं कितलें शिकलाय, तुजें क्वॉलिफिकेशन कितें, डिग्री कितें म्हण विचारतात. Maybe because you are coming from a third world country, and sometimes it happens. आमी शिल्या गांवांत जावन आयल्या म्हूण आमकां तशें म्हणटात कोण ना जावंक पुरो. Once I remember this happened to me. एक फावटी म्हाका कितें सांगलें उडास येता. And then I said, "I have no doctorates in biblical theology or any theology, just basic BTH and a bachelor degrees." म्हाका पीएचडी डॉक्टरेट खंयची ना, फकत म्हजें त्यो देवशास्त्रांत म्हजी डिग्री मात आसा म्हणा लागले. And I saw PTH. Their disappointments. तांकां थंयसर बहुशा एक तर डिसअपॉयंट जालें. Then I understood, to be a good preacher and effective preacher where people can appreciate and accept, you may need these kinds of degrees. थोडे फावटी बहुशा बरो तरान प्रसंग दिचे तर ह्यो डिग्री जायच्यो कोण ना. And my batchmates also encouraged me, "You should go for higher studies." म्हज्या म्हज्या क्लासमेटांनी सांगलें तुवें उसल्या शिकपाक वचा जाय म्हणून. I had asked my provincial many times, but somehow it did not happen. हांवें मस्त फावटी चिंतलें कशें आज म्हणसो जावना. And at the end, before COVID, and once I decided, I was praying in the chapel and I decided I will go and ask the provincial, I will call the provincial and say, "Please send me for high studies. I want to go for high study. I need a break from all these preaching field." Covid जाल्ल्यान हांवें प्रोविन्शियल वचून सांगलें म्हाका ब्रेक जाय, म्हाका इल्लें उसलें शिकपाक वचोंक जाय. There are two things happened in my life during those time. त्या वेळार दोन संगती म्हाका घडल्यो. That was first time when I wanted to ask the provincial. पयले पटी प्रवेशाला विचारता आसतना This is what happened. अशें जालें. When I was praying in front of the Lord हांव सुम्याला कडेन मागता आसतना with this strong desire, ह्या वरती आशा म्हाका आशिल्ली. Suddenly the Lord asked me one question. सोम्यान म्हाका एक सवाल विचारलें. The question God asked me was this: सोम्यान विचारलें सवाल अशें आहा, Am I not sufficient for you? हांव तुका पुरो जाय पावनांगी? Am I not enough for you? हांव तुका पावनांगी? Do you want degrees? तुका डिग्री जाय? Do you want acceptance? तुका दुसऱ्यान स्विकार करूंक जाय? Do you want fame and name? तुका व्हडलो फेमस जावंक जाय? Do you want people to accept you? परतें नांव जाय लोकांनी तुका वस्तू जाणांनी तुका? Am I not sufficient for you? हांव तुका पावनांगे? That shook my life. तें म्हजी जीव एक That फावटी म्हजो one हालयलो. Question shook my life. म्हजें सगळें जिवान त्या सवालान हालयलें. An instant answer was, Lord, you are enough for me. कुडलें हांवें सांगलें, सोम्या तूंच म्हाका पुरो. And after that, I gave up that desire to go for higher studies. ताच्या उपरांत हांवें म्हाका उंचल्या शिकपा वचपाची म्हणलें सगळी आशा आतां सांडची सोडली. Now I declare publicly, I don't want higher study. आतां पब्लिकली सांगता, म्हाका उंचल्या शिकप नाकाच नाका. Praise the Lord. Praise the Lord. My dear brothers and sisters, भाव भयणीनो, you need to ask this question. God is asking you also this question: Am I not enough for you? आज तुमी जेजू तुका विचारता, हांव तुका पावनांगी म्हूण तुका विचारता. You also may have many dreams, तुकाय मस्त सपनां आसात, many expectations, मस्त आशा आसात, many plannings for your future. मस्त अपेक्षा योजना आसा तुका भाव. Worried about the next appointment, खंयचे नेक्स्ट अपॉइंटमेंटा खातीर तें जाय म्हूण worried चिंताय. About your business, तुजे खंयच्या बिजनेसा खातीर, worried about your children. तुज्या भुरग्यां विशयांत. There are so many things are eating your mind. मस्त संगती तुज्या मतींत खातात. The Lord is asking you one question: जेजू तुका एक सवाल विचारता. Am I not enough for you? हांव एकलो पावनांगी तुका? हांव तुका पावनांगी? What else you want? तुका आनी कितें जाय? What else you are searching for? कितें तूं सोदताय? Is there anything more important than me? म्हजे वरी कितें ताचे वरी वरतें तुका कितें जाय? I have seen so many people complaining, मस्त जाणांनी ब्लेम केल्लें आसा. Even those so called chosen people of God, देवाची विसनार मनशां आयिल्लीं आसात, ministers of the Lord, देवाची सेवा, servants of the Lord, देवाची सेवक, saying, I am not appreciated, I am not lifted up, I am not used, I am not given this chance. म्हणचें तांणी म्हाका कोणें एप्रिशिएट करूं ना, म्हाका स्थानां दिवना, म्हाका वयर उबारूं ना, म्हाका शिकोवन धाडूं ना आनी कितें. My community doesn't accept me. म्हजे म्हज्या कम्युनिटीनी आमच्या मेळान ती म्हाका समाज स्विकार करना. My parish priest did not read out my name when he was reading out the whole parish name. म्हज्या विगारान बरें केदाळाय म्हजें नांव वाचून सांगिल्लें ना. And during the convention, I was the one who was walking around, running up and down. But when the priest in charge was thanking everyone, he missed my name. ह्या रेतीर वेळार हांव मस्त धांवतालो तेणें इतली सेवा केली पाद्र्यावान म्हजें एक नांव मात सोडलें. And in the committee of the parish, everyone is, all those who are close to the parish priest, he supported and made them all members, but I was rejected. सगळ्यांक हांवें कुमोक केलें रेतीर वचोंक मेंबर आनी कितें म्हाका मात तिरस्कार केलें. Nobody accepts me, no one loves me. कोणी म्हजो मोग करना, कोणी म्हाका स्विकार करना. The Lord is asking you, am I not enough for you? देव तुका आज विचारता, हांव तुका पावनांगी? Am I not sufficient for you? हांव तुका पावनांगी? What else you need? तुका आनी कितें जाय? These two, there are two questions which always touch me. दोन सवालां म्हाका केदळ्या लागिल्लीं. Every day, morning and evening, I have this one question each. सदां सकाळीं सांजेर हांवें हें सवाल विचारचें. Before, when I get up, before I start anything, one question God asks me: हांवें उठ्ठना उठच्या आदीं देवान विचारलें सवाल हांवें उडास काडचें. Am I not enough for you? हांव तुका पावनांगी म्हण देवान विचारलां उडास Is there काडटा. Any plan you have to search for something else on this day? खंयची तुका योजना आसल्यार तें आज सोम्या रे तें सांग. I tell the Lord, Lord, you are enough for me. I don't care. I don't want anything else. I don't want any appreciation. I don't want any kind of thing of this world. सोम्या तूंच म्हाका पुरो, म्हाका दुसरें कितेंच नाका, ह्या संवसारांत कितेंच नाका, तूंच म्हाका पुरो म्हण सोम्या सांग. If the people of all these people who are going to attend this retreat, let them reject me, reject. No, I don't care. I need you, Lord. हांगा हजर आसली ती आयिल्ले सगळी लोक तूं नाका म्हूण कितें म्हणून दीत, पूण तूं म्हाका जाय You Somya. are enough for me. तूं एकलो मात म्हाका पुरो सोम्या. My priestly ministry will be satisfied just with one person, Jesus Christ. म्हजें एकच मिसांव सोम्या, तुजी सेवा करचें जेजू. He is sufficient for me. तूं म्हाका पुरो सोम्या. And then I start my life. आनी म्हजें जिवन हांव आरंभ Therefore, करतां. Anything comes in between, any rejection, any confusion, any hurt, nothing affects me badly. कितेंय तिरस्कार म्हाका येवं दी, कितेंय म्हाका हर्ट कोणी दुखोवन दी, म्हाका कांयच आतां एफेक्ट करना. And in the evening, before I go to sleep, सांजेर हांव न्हिदोंक येच्या पयलें I ask one question to Jesus. हांव जेजू लागीं एक सवाल विचारतां. Before I just go into bed, lying down, I ask Jesus, "Jesus, are you happy with me today?" खाटीर आड पडच्या आदी सोम्या लागीं विचारचें, सोम्या आज म्हजे लागीं तूं संतोश पावलोय गी? And then keep quiet for some time. He will tell you where, oh, which are the things which he is not happy. इल्लो वेळ वगूच रावल्या उपरांत सोमी म्हाका सांगता थोड्यो Everything संगती. will just pop up. खंय तो म्हजे ते संतोश नासलो तो म्हाका Just त्या वेळार give सांगता. 2, 3 minutes. 2-3 मिनुटांनी म्हाका सांगता. Everything will pop up. सक्कड म्हाका सांगता. And then just say, "Sorry, Lord." हांवें तेदोळ सांगचें, सोमिया म्हाका भोगशी. You are enough for me. तूं म्हाका पुरो सोमिया. Tomorrow I will make up, I will correct it. सोमिया तूं म्हाका पुरो. I will not repeat it. फाल्यां हांव अशें करचो ना. Praise the Lord. I would Praise the like to suggest to you, my dear brothers and sisters, ask these two questions. Morning, Jesus asks you, evening, you ask Jesus. तुमी ही दोन सवालां विचारीय. सकाळीं उडास काडीचे, सकाळीं जेजू तुका विचारता आनी सांजेर तूं जेजू लागीं विचारताय. Your whole life will be transformed. ही दोन सवालां विचारल्यार तुजें जिवन सगळें रुपांतर You जाता. will not run after acceptance, fame, and name, and all these kinds of things. नांवा खातीर स्विकार करी जायत आनी मागे जायत आनी म्हाका बरो म्हणा जाय म्हणल्यार खंयच्या फाटल्यान तूं धांवचो नाय. When your husband doesn't love you, केदाळा तुजो घोव तुजो मोग करिना, when your wife cheats you, केदाळा तुजी तुजी बायल तुका तिरस्कार करता, when your children disobey you, केदाळ तुजी भुरगीं तुका अविधेय जातात, it will not affect you badly खंयचीय तुका बाधा करचें ना. Because you have Jesus. कित्याक जेजू तुका ते तुका Jesus आसा. is sufficient for me. जेजू तुका पुरो. Let the whole world hates me. सगळो संवसार म्हाका Let my whole family rejects me. सगळे म्हजे कुटां म्हाका तिरस्कार I करीत am not alone. हांव एकसुरो न्हय. John 14:18. John जुआंव आवस्वार 14:18 वळ. John 14:18. जुआंव आवस्वार 14:18 वळ. John 14:18. The Lord says, "I will not leave you orphaned." हांव तुमकां अनाथ जावन सोडचो ना. I will not leave you orphaned. हांव तुमकां अनाथ जावन सोडचो ना. I'm coming to you. हांव तुमचे थंय येता. I'm coming to you. हांव तुमचे थंय येता. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Let's all kindly stand now. We are going to tell Jesus, "Jesus, you are enough for me. जेजू तूं म्हाका पुरो म्हूण सांग. You are sufficient for me." जेजू तूं म्हाका पुरो. The Lord is asking you this question: जेजू तुका विचारता. Am I not enough for you? हांव तुका पावना? Am I not sufficient for you? हांव तुका पावनांगी? What else you need? कितें तुका जाय? What else you want? आनी कितें तुका जाय? What are you searching for? तूं कितें सोदताय? What are you crying for? कितें तूं सोदताय? What are you running after? खंयच्या फाटल्यान तूं धांवताय? Where are you going? खंय तूं धांवताय? Am I not enough for you? हांव तुका पावनांगी? Come to me, म्हजे थंय ये. all those who are carrying heavy burdens. हो जी वयतले येया. I will give you rest. हांव तुका. Is there anything more important than me? म्हजे आनी वाटते तुका कितें आसा गी? Am I not precious to you? हांव तुका अमूल्य न्हय गी? मला What is the most important priority in your life? खंयची तुका वर्ती फस्ट? Is there anything more important than me? म्हजे आनी वर्ते तुका खंयचें आसा गी दुसरें? Let's cry out to Jesus. जेजूक बाबाट मारा. Jesus, you are enough for me. जेजू तूंच म्हाका पुरो. You are sufficient for me. जेजू तूंच म्हाका पुरो. I don't need anything else. म्हाका दुसरें कितें? I am ready to sacrifice my life. म्हजें जीवन तुजे खातीर त्याग करूंक If you call me today, I'm ready to leave this world. आजच जाल्यार हांव संवसार साणून You are enough for me. तूं मात म्हाका पुरो सोमया. Let's all sing together. तूंच पुरो सोमया. The Lord is consoling you right जेजू now. आमकां आतां बक्षिता पुजयता. Christ is my reward and all of my devotion. Now there's nothing in this world that could ever satisfy. Through every trial, my soul will sing, no turning back. I've been set free. Christ is enough for me. Christ is enough for me. And everything I need is in you. Everything I need. Christ is enough for me. Christ is enough for me. It's everything I need is in you. Everything I need. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everybody sing together at the top of your voice. It's everything I need is in you. Everything I need. Christ is enough for me. Whoa, Christ is enough for me. Promise to Jesus, you are enough for me. I need is in you. Everything I need. Abba, we not need you, Lord. You are enough for me. Christ is enough for me. Oh, Christ is enough for me. It's everything I need is in you. Everything I need. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. No turning back. No turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. No turning back. Jesus. No turning back. Everybody call the name of Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Close your eyes and keep your hands in your heart and say, Christ is enough. आणि म्हणा डोळे दाबून. Christ is enough for me. Jesus, you are enough for me. जेजू तूंच म्हाका पुरो. Is enough for me. You are sufficient for me. जेजू तूंच म्हाका पुरो. Is everything I love you, Jesus. जेजू तुजो मोग करता जेजू. in you. Nothing else I want. Everything I need. Christ is enough for me. Thank you, Abba. Christ is You are enough for me, Lord. enough for me. I keep aside all my dreams and plans. सगळी म्हजी येवजण आनी सपनां हांव I कुशीक surrender my body, my soul, my spirit, everything unto you. सगळें तुका हांव समर्पित आसा म्हजी कूड आनी बदली You are enough for me, Lord. तूंच म्हाका पुरो सोमया You are sufficient for me. तूंच पुरो सोमया Enough for me. I cry out to you, Lord. जेजू हांव तुका बाबारतां Everybody promise to Jesus, Jesus, you are sufficient for me. घरी एकली जेजू बाबा मारा जेजू तूंच पुरो म्हाका. You are enough for me, Lord. जेजू तूंच म्हाका पुरो Nothing else I want. दुसरें कितेंच नाका सोमया Everything I need.